بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, вай ламаш, вай Ӏамал-Ӏибадат, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Вай тахана Дала ваьшна пурба лахь, Дела везарх лаьцна, Далла ваьшна дезарх лаьцна дуьйцур ду. И дукха сих-сиха дуьйцуш дац вай. Вайна Дела везарх бан тамаш а бацара, вай дас-нанас чул вайх къинхетам беш, тӀаккха вай Ӏеса доллушехь, вай ледар доллушехь, вай духа а човхийна, вай лаза а дина, вай заьӀап ца деш, шений, шен лайний бен ца хууш дерг, и дохко волий хьожуш хьулдеш, оццул вайх къинхетам беш хилча, вайна Дела везар тамаш а бацара, тамаш дер бу цунна вай дезар. Дала ша везаш, шена а дукха безаш хила болу лайшех дойла вай. Цхьаболу Делан лайш хилла-кх хьуна, Дела везар марзонна баха а баьхна. Цхьа а хӀума гуш ца хилла царна, Дела воцург, цхьа а хӀума ца гуш нах хилла. Цхьана Делан валино, цхьана воккхачу авлияо аьлла-кх шен кӀант дуьнен чу ваьллачу хенахь, и шен кӀант хьа а эцна, бӀаьрг тоьхна цуьнга. Вехийла хьо, Дала ма-боххура аьлла. Шена тахана дуьйна дӀавелла ву хьо аьлла. ТӀаккха цунна, цо аьллачун маьӀна дина и санна болчу Делан гергарчу наха. Дала шега бохуш цхьаъ дош, хьуна лаьаш кхиниг хилча, хьоьга агӀор дӀахьожур вац ша бохург ду аьлла. Делан дозанаш хеда а деш, хьо дукха везар вац шена. Тахана дуьйна дӀа хьо шена велла ву бохург. Гай тӀехь и бераш ловза а деш, Дала бохучунна тӀехь уьш нисбелла ца хилчий, цара дин диннарг мага а магуьйтуш, доккха хӀума а хеташ. Иштта хила везаш волчух тера дац Делан лай. Иштта ду хьал. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا أشد حبا لله. Делан бакъо шен дашехь Дала боху, уьш бу, уьш боху, и иман диллина нах, Делах, элчанах теш болу и нах, Дела везар чӀогӀа долуш болу. Делехь болуш болу безам чӀогӀа болуш, массо а хӀуманал а, хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а, шайн сил а, доьзал а, даьхнел а, массо а хӀуманал а. Дала хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а, вай доьзалал а, даьхнал а, вай догӀмаш чохь долуш долу синойл а ша дукха везар лойла вайна. عن أبي رزين العقيلي رضي الله عنه قال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: أن يكون الله ورسوله أحب إليك مما سواهما. ХӀокху Абу Рузайн ал-Ӏукъайли бохучо боху: «ХӀай Делан элча, ийман бохург хӀун ду?» Хьо ийман чохь вуй аьлча, ийман чохь ву Дала мукъалахь олуш ду-кх вай. И хӀун ду аьлча, цуьнан жоп дала хаа ца деза тӀаккха, и хӀун ду аьлча. И хӀун ду элира боху ша, ийман бохург. Дера ду иза элира боху хьуна и АллахӀ Делий, цо адамашка, жинашка дин кхайкхо ваийтина хилла волуш волу элчий, и шиъ воцуш мел долчу хӀуманал дукха везар. Делий, Ӏазза ва Джалла, Делан элчий воцуш долчу мел долчу хӀуманал хьуна и Делий, Делан элчий дукха везар ду-кх ийман. ТӀаккха шен даге ладоьгӀчхьаний, Шена и Делий, Ӏазза ва Джалла, Делан элчий дукха мел веза хуур ду хӀоранна а. Дуьне цхьана агӀор дилча, Дала бохург цхьана агӀор дилча, Дала-м иштта бахара, делахь со хене ца ваьлча, волий бохуш хьо валахь, делахь бохуш долчунно, Дала Ӏазза ва Джалла, Делан элчано баха аьлча, делахь бохуш долчунно бакъ ца хуьлуьйту ахь бохуш дерг. Уьш вайна тӀехӀитталуш ду хӀора денна. Дешан бакъо тоьлчий, делахь олуш. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Кхо хӀума ду бах, и кхо хӀума шегахь хилча, ийманан марзо хаалур йолуш. И кхо хӀума хӀун ду те? أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما, Делий, Делан элчий, и шиъ доцуш мел долчу хӀуманал хьуна дукха дезар. Вай хӀинца ма-аллара, хӀокху дуьненал, даьхнал, хьайн цӀенол, хьайн машенал, тӀаккха хьайн дел-ненал, хьайн доьзалал, хьайн силла а. АллахӀ Делий а, Делан элчий хьуна дукха везар. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Хьуна цхьа къонах дукха везар ду. И хьуна дукха везар Делан дуьхьа бен доцуш. И хьаькам ву аьлла а доцуш, цуьнан шорта ахча ду аьлла а доцуш, и онда ву, сан цхьаьнца дов далахь, латийта суна дика хир ву аьлла а доцуш. Делан дуьхьа хьуна къонах дукха везар дуй, иза хьуна ийман марзо хаалур еш хӀума ду бах. وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Хьуна керстаналле вухаверза ца лаар ду, хьуна жоьжахате цӀерга кхосса хьо муха лаар дацара. Иштта, ийман марзо хаалур йолуш кхо хӀума ду. Шен Дела вевзинчунна и Дела везавелла. ХӀара дуьне девзинчунна хӀокху дуьненна букъ тоха а хиъна. Ма-дарра девзинчунна. ХӀара дуьне дезачунна ца боху шуна вай. ХӀара дуьне дезачунна ца боху, хӀара дуьне девзинчунна хӀокхунна букъ тоха безий хиъна. Турпал-Ӏелас ла аьлла ма дац хӀокху дуьнене бӀаьрг тоьхна. Цхьа басарш, подарш хьехна. Дешиш, детиш, жовхӀарш тӀе а оьхкина, дуккха а хан дӀа а яхана, цхьа къанъелла зудчух тера хӀума ю хӀара дуьне аьлла. Ахь геннара дӀа бӀаьрг тоьхча, делла дахь ма хаза ду-кх и дуьне аьлла хеташ, кечъелла зуда санна, хьо герга а вахана цуьнга хьажа воьлча, деллахь ма къене ю хӀара аьлла хетар долуш муха хир дара хьуна? Иштта басар, подар дина, тӀаккха деши, дети тӀе а кхоьллина, кечъелла цхьаьна хӀоттина Ӏаш йолу некъа йистехь йолу зуда ю, цунах тера хӀума ю хӀара дуьне аьлла-кх, ша кхуза дитина хьо цӀе а тесна, дукха кхочур доцуш аьлла. Дела веза болчу нахана иштта хетта-кх хӀара дуьне. Хьасанул Басри олуш хилла-кх, Дала къинхетам бойла цунах. И хьан вон вай даимна хьехам беш, вай доцург наха, Ӏелам наха, хӀокху дуьненан йиъа маьӀӀехь хьахош ву-кх и Хьасанул Басри, Дала къинхетам бойла цунах. Воккха Делан вали хилла, табиӀинех хилла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бӀаьрга гина болуш болу асхьабаш гинарг хилла и, церах ирс эцна стаг ву и. لو علم العابدون أنهم لا يرون ربهم عز وجل في الآخرة لذابت أنفسهم في الدنيا. Далла Ӏибадат деш болу Ӏабидаш, и Делан гергара нах барий, кхана догӀу долчу къематдийнахь и Дела шайна гур воцийла царна хиъча, шуна и гур вац аьлла, цара иштта дӀа кхаъ баьккхаш дарий, церан догӀмаш цӀергахь даш лаларх тера лала а лаьлла, хӀокху дуьнен чохь дӀагӀур ма дара аьлла. Оццул Дела дукха везаш хилла уьш. Делан дуьхьа ма веза хьакъ дара и. Цо вай хьулдеш дацахьара, цо вайх къинхетам беш бацахьара, ма доьхна гӀуллакх хир дара вайх. Кхин дерриге а хӀума вовшах детта вай. ТӀаккха Ӏамалш йо вай, Ӏибадаташ до вай, дика белхаш бо вай, амма хӀора ша-ша охьа а хьай, и Дела суна моццал веза техьа аьлла. Цунна ойла хан а ца тоьуш бу-кх нах. Делан гергарчу наха аьлла-кх: Далла гергахь хьо мел ву хьайна хаа лаахь, хьайна гергахь Дела мел ву хьажалахь аьлла. Хьайн даг чохь ахь Далла меттиг моццул битина. Делан гергарчу наха, авлияаша шайн даг чохь Дела воцчунна цхьа а меттиг битина ца хилла. И воцург шайн даг чохь ца вуьтуш нах. ХӀара дог кийрахь жима далахь, яра дерриге дуьне шена чу тарлуш хӀума ю хӀара. Шена уггаре дукха дезаш долчу хӀуманна уггаре лераме меттиг эцу даг чохь дӀа а луш. Амма уггаре лераме, уггаре лакхара меттиг ша кхоьллина кхобуш кхиош хилла волчу Далла дӀабала беза боху и меттиг. Иштта эцу Хьасанул Басрис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «اعلم أنك لن تحب الله حتى تحب طاعته». Хаийла хьуна, аьлла цо, эцу Хьасанул Басрис. Хаийла хьуна, аьлла, хьо АллахӀ Далла веззарий дукха везар вац хьуна, аьлла, Далла муьтӀахь хилар хьуна дукха деззалц. Дала Шена муьтӀахь хилар лойла вайна. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Зар ал-ГӀифари олучунах дийцина хьадис ду хӀара, жима дегӀо а хьадис ду хӀара, вай дуьйцур ду хӀара, Дала мукъ лахь. ЧӀогӀа боккха а бу хӀара муъминахь. Цунах дийцина хьадис ду, цо боху: عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال. Делан элчанах ду аьлла дуьйцу цо. Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, муха дуьйцуш ду хьуна аьлча, Дала боху аьлла. Дала боху бохуш долу ма доккха хӀума ду дуй. Цунах дуьйцуш ду. Дала муха боху: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. ХӀай сан лайш, боху Дала. ХӀай нах аьлла, эццехь Дала хьастина вай. ХӀай нах ца аьлла цо. ХӀай Ӏеса нах ца аьлла цо. ХӀай сан лайш аьлла, шега хьабийна боху Ӏелам наха. ХӀара хьадис девзаш болчу Ӏелам наха. Дала вайх бина болуш болу цхьа къинхетам хӀара а бара боху. ХӀай сан лайш аьлла, цо шега вай хьабадар. Ша шена зулам дар хьарам дина шуна. Шуна юкъе и зулам дар хьарам дар дина шуна ша, вовшийн зуламаш ма делаш боху боху Дала. Муьлхха бахьаница а хилийла и зулам. Ахь ваха а вахана цунна коьрта хӀума ца еттарх, нахана наггу шад ца еттарх, до зулам дечо. Говза зулам деш волчо, цхьанне дена хаа а ца далуьйтуш до нахана зулам. Вовшийн зулам ма делаш боху Дала, ша хьарам дина шуна юкъахь иза. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Ва сан лайш, боху Дала, шух хӀора а, шух хӀора а тиларна чохь ву-кх боху ша нисвинарг воцург. Шега шаьш нисдар дехийша, ша нисдийр дара шу, боху Дала. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. Ва шен лайш, боху Дала, шух хӀора а меца ма ву ша ца яийнарг. Шух хӀора а меца ма ву боху. Шега юург ехийша, ша яор яра шуна, боху Дала. Кхечанхьа дог дахьа ца боху, хьенехке, минехке, цхьаьнгге дог дахьа ца боху. Шега ехийша, боху Дала, ша лур ю-кх шуна. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. ХӀай сан лайш, боху Дала, шух хӀора а тӀедугӀу доцуш верза ву, боху Дала. Шега дехийша шайна тӀедугӀу, боху Дала. Ша тӀедухур дара-кх шуна. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. ХӀай сан лайш, боху Дала, шу дийнахь, буса къинош летош ду-кх, боху Дала. Дийнахь, буса къинош летош ду-кх шу. Ша шу къиношна гечдеш ву. Дерриге шу къиношна. Шега гечдар дехийша, ша гечдийр дара-кх шуна, боху Дала. А? Ша гечдийр дац ца боху цо. Ша болх йийр ю шу. Ша еттар ю шуна, Ша Ӏазап лур ду шуна ца бах Дала. Шу дийнахь, буса къинош летош ду, Ша дерриге шу къинош гечдеш ву, Шега гечдар дехийша, Ша гечдийр ду-кх шуна бах Дала. Ма доккха хӀума ду, и санна эла, и санна паччахь хир варий вайна? А? Шен некъ хадийначун, шена цхьа дош аьллачун, ша реза воцург динчун, вай хӀора а бекхам бан гӀерташ дуьйладелла лелаш дац, а? Дала шу дийнахь, буса къинош летош ду, Ша шу дерриге къинош гечдеш ву, Шега гечдар дехийша, Ша гечдийр ду-кх шуна бах. Ма и воцчу элано, ма и воцчу паччахьо шен лайшка дийр долу къамел дацара и. ТӀаккха и дукха муха везар вацара вай? Делан дуьхьа ма дукха веза хьакъ долуш Дела ву и. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني. ХӀай шен лайш бах, шу шена зе дан гӀоьртича, денне шу зе шега кхочур ма дацара бах. ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Аш шена пайда бича бах, кхаччане и шуьгара пайда шега кхочур ма бацара бах Дала. Шуьга шена шуна мел лаарх зе далур ма дац, шуьга шена шуна мел лаарх пайда балур ма бац, хӀай шен лайш бах Дала. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك من ملكي شيئا. Ва шен лайш бах Дала, шу хьалха дӀабаханарш, хьалха дуьйна, хӀара дуьне кхоччхьаний, шу тӀаьхьа тӀебогӀур берш, шу адамаш, шу жинаш. Делах кхоьруш волчу цхьана стеган даг тӀехь шу хилча, цхьа дог долуш санна шу массерий дегнаш, шех кхоьруш волчу цхьана стеган дог санна шу дегнаш хилча бах, шен паччахьаллех ма ца дала хӀума дацара-кх, ма тӀекхетар долуш хӀума дацара-кх бах Дала, шен паччахьаллех. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. ХӀай шен лайш бах Дала, шу хьалха дӀабаханарш, шу тӀаьхьа тӀебогӀун берш, шу адамаш, шу жинаш, къинош летош волу, ша аьлларг ца деш волу цхьана къонахчун даг тӀехь шу хилча, шу массерий цхьа дог долуш санна, цхьа къинош летош волчун дог долуш санна шу хилча бах, шен паччахьаллех дарий, шен мулкех дарий, ма хӀоккхул хӀума эшор дацара-кх бах Дала. Шен галдоккхур долуш цхьа хӀума дац. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Ва шен лайш бах Дала, шу хьалхарнаш, шу тӀаьхьа тӀебогӀун берш, шуьца цхьаьна, шу адамаш, шу жинаш, ша дерриге шу гулделла цхьа гучу лекхачу метте шу хьала а девлла, аша массара а шега дехча. Аша массара а шега дехча, шуьга, шуна хӀоранна, хӀораммо дех-дехарг ша дӀа а делча бах. Шен бахамех, шен мулкех дарий боху, хӀордачу маха Ӏоьттича, оцу махано мел зе дийр дара оцу хӀордан, шена гергахь долчу хӀуманна оццул дан зе дац бах. Аша массара а шега деха а деха, шуна хӀоранна аша дех-дехарг ша делча, шен бахамах эшор долуш хӀума дац бах Дала. ХӀордачу маха Ӏоьттича, и маха хьалабаьккхича, оцу мехо оцу хӀордан дийр долу зенал шен бахаман зе дийр дац бах Дала. ТӀаккха вай и воцчуьнга хьаьнга сатуьйсу, вай хьаьнга дог догӀу и воцчуьнга? Валлахь, билла ма-беззара шена тӀе болх биллинарг цо зе ойур ма вац. Теша везаш ву. РабиӀатул Ӏадви суьал, ша Далла тӀе болх цкъа биллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьан ца ийзабо ша цунна карара болх аьлла, ша хьаьнга биллина хаьа шена иза аьлла. Цул тӀаьхьа и хир дуй те, даций те, ойла а ца йо ша, дага а ца догӀу шена. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. ХӀай шен лайш бах Дала, и шу Ӏамалш бах ша шуна ягар еш, ша са а еш йолу бах, ша цул тӀаьхьа кхоччуш шуна цунна ял дӀалур йолуш ю шуна бах Дала. Шайн диканиг карийрий бах, ша шена йолуш йолу Ӏамалшна, ша диканца бина бекхам карийрий шуна бах, шена хастам белаш. Амма кхин хӀума шайна карийнехь бах, шайн догӀмаш доцчун бехк ма биллалаш бах Дала. Шаьш бехке ду шуна шу. ВаллахӀи, иштта вайга кхойкхуш паччахь хир вацара вари. Дала баккъалла ша везачех, шена безачех дойла вай. Делахь, ма хазахетар дара вайна. Цхьа дуьнен чохь цхьа лераме волчу стаг, цхьа дуьнен чохь шорта бахам болчу стаг я паччахьо вайга телефон тоьхча, я цхьаьнгахула хабар даийтча, делахь и хьенех дукха веза шена, и ледара стаг ца хета шена, и шена дукха везий дӀахаийталахь аьлча, иштта и дуьйцуш лелар дара-кх вай. Цхьана дукха везаш волчу стаге сурт даьккхина, и статусе хӀиттош, шен цуьнца гергарло дуй хаа лаьаш хуьлу-кх вай дерриге хуьлий? Дала шена шен лай дукха веза ваьлча, ма чӀогӀа кхайкхар до Дала. Далла вай мел дукха деза, и дийца дезара вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла: إن الله تعالى إذا أحب عبدا دعا جبريل. Баккъалла а лекха волу АллахӀ Дела, шена цхьа лай дукха веза ваьлча, Жибриле кхайкхар до бах, Жабраил-малике, Делан салам хилийла. Вайх цхьаъ Далла дукха веза ваьлча, Дела кхойкху бах. Хьашт ма вацара и кхайкха я и хаийта варий? Вайгара цхьа а хӀума оьшуш вац и. Вайна хазахетчий, вайна халахетчий, цуьнан мулкехь са Дала эша хӀума дац. Делахь шена шен лай дукха веза ваьлча, Дала Жабраил-малике кхайкхар до бах, فقال: إني أحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل. Шена и хьенех дукха веза велла, хьуна дукха везийла и, олу бах Дала Жабраил-малике. Шена дукха веза велла и, хьуна везалахьний, олу. ТӀаккха Дала хьуна везийла аьлча, Делан маликашна муха везар вацара и? Дала де аьлларг кхочушдеш деш ду уьш. Эцу минотехь, Дала и олуш лаьтташ, эцу мӀаьргонехь Жабраил-маликана дукха везало бах лай тӀаккха. ثم ينادي في السماء فيقول: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء. Цул тӀаьхьа Жабраил-малик стиглан охӀлуне кхайкхар до бах: Далла лаьтта тӀера цхьа хьенех динарг дукха веза велла шуна, цхьа хьенех. Шена дукха веза велла шуна, шуна дукха везийла и, олий. ТӀаккха стиглахь мел даш долчу охӀлун Делан маликашна дукха везало бах иза. ثم يوضع له القبول في الأرض. ТӀаккха Дала и дукха везар хӀо лаьтта тӀе охьадоссадо бах. ТӀаккха нахана дукха веза бах. Делий, нахий безам баларх Дала лардойла вай, олуш дарий вай? Баккхийчара. Хьо Далла дукха веза велча, нахана дукха везало хьо. Дукхох болу, бакълуьйш болчу нахана дукха везало хьо. Мунафикъ нахана хьо ца везчий ма дац цунна. Иштта ду хьал. Амма цхьа бакъ ду. فإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول: إني أبغض فلانا فأبغضه، فيبغضه جبريل. Амма шен цхьана лайна Дела оьгӀазвахча, Дала лардойла вай Дела оьгӀазвахарх. Дала Жабраил-малике кхайкхар до бах, ша хьенехана оьгӀазвахара хьуна, хьо оьгӀазвахьа цунна, олий, тӀаккха Жабраил-малик оьгӀаздоьду бах цунна. ثم ينادي في أهل السماء: إن الله يبغض فلانا فأبغضوه، فيبغضه أهل السماء. ТӀаккха Жабраил-малико кхайкхар до бах стигланашкахь долчу охӀлуне, маликашка: Дела хьенехана лаьтта тӀера оьгӀазваха, ша оьгӀаздаха, шу оьгӀазволаш, олий, тӀаккха стиглахь долу Делан маликаш оьгӀаздоьду бах цунна, Дала лардойла вай цунна. ثم توضع له البغضاء في الأرض. ТӀаккха цуьнгахь цабезам лаьтта охӀлуне охьабоссабо бах. ТӀаккха лаьттахь болчу нахана а ца веза бах. Далла а ца веза, Жибрилна а ца веза, Делан маликашна а ца веза. ТӀаккха муха везар вара? Дала цуьнгахь бош болу цабезам хӀо лаьтта букъе охьабоссабо бах. Дала лардойла вай цунах. قال حاتم الأصم. Хьатимул Асам бохучо аьлла, хабар миллиш дийца аша. Хьатимул Асам бохучо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хила цунна: من ادعى ثلاثا بغير ثلاث فهو كذاب. Кхо хӀума ду шегахь бохуш, нахе мохь бетташ волу стаг, цунна улле тесна кхо хӀума а доцуш, харц луьйш стаг ву шуна иза аьлла. И хӀун кхоам ду бах? «من ادعى حب الله بغير ورع عن محارمه فهو كذاب». Дела дукха веза шена бохуш воллуш верг варий, Дала дихкина долуш долу хӀума, Дала ца магийна, Дала хьарам дина долуш долу хӀума лела а деш, Дела дукха веза шена бохуш верг варий, харцлуьйш ву и аьлла, Дала лардойла вай цунах. Ахь суна багахь Дела дукха веза бахарх пайда бац, улле диллина хьайн дуьненан цхьа пайда хилчхьана, ахьа Дала хьарам мел долу хӀума лелош хилча. Харцлуьйш ву и стаг бах, цо шена Дела веза бохург бакъ дац цунна. Дала лардойла вай оцунах. «ومن ادعى حب الجنة من غير إنفاق ماله فهو كذاب». Ялсамане чӀогӀа езаш ву ша бохуш мохь бетташ верг варий бах, шен даьхний миска нахе дӀалу кховдош а воцуш, мискане гӀо деш а воцуш волу. Делахь ма харцлуьйш вай и бах. Бакъ дац цо дуьйцург. «ومن ادعى حب النبي صلى الله عليه وسلم من غير حب الفقراء فهو كذاب». Дела элча дукха веза шена бохуш, нахана юккъехь ма дукха веза шена и бохуш дуьйцуш верг мила валахь боху, миска нах, къен нах беза а ца безаш, царна тӀехула хьоьжуш, харцлуьйш стаг ву и, Дала лардойла вай цунах. Дала ша везар лойла вайна, хӀара цхьа хӀума а дийцина, охьа хуу со. Далла ма чӀогӀа дукха дезаш ду-кх вай. Вай хьалха цкъа хьаха а динера, Муса-пайхамар волчу заман чохь, Делан салам хилийла Мусана, догӀа доцуш йоккха хӀоьттина хиллера бах. Вай ду-кх жима догӀа да хьедаьлчий, кӀира даьлчий, догӀа дегӀайша, доӀа дайша бохуш. Вай Деле, Дала бохург ца деш, ахь тхуна лаьа дехьа баьхча нийса ца хуьлу вай. Кхетадой аша? Ахь тхуна лаьа дехьа, оха ахь бохург-м ца дора бохуш, нийса ца хуьлу вай. Муса-пайхамар волчу хенахь, Делан салам хила, йоккха хӀоьттина хиллера. Наха Мусага аьллера: «Муса, йоккха ю-кх вайна. Деле дехар дехьа вайна догӀа даийта», алахь. Мусас Деле дехнера: «Я АллахӀ, йоккха хӀоьттина-кх, догӀа дезар-кх. Адамашна а деза, са долу хӀуманашна а деза, догӀа лохьа тхуна», аьлла. Дала Мусага элира бах: «Муса, 40 шарахь цкъа ша бохург ца деш, къинош летош, цкъа шега юьхь ерзина, шега деха а ца доьхуш, цхьа лай ву-кх шен хьан уммат нахана юккъехь. И юрт Ӏаддитина шуна юккъера дӀа ца валахь, догӀа даийтуш вац ша», элира бах, цундела ша догӀа луш дац шуна аьлла. ТӀаккха Мусас элира боху: «Дала вайга и боху. Вайна юкъахь цхьа шен лай ву бах, 40 шарахь шена хьаста а валаза, шега деха а дехаза, шена Ӏибадат а даза, къинош леточуьра шена дуьхьал ваьллачуьра вуха ца воьрзуш. И шуна юккъера дӀа ца валахь, догӀа даийтуш вац ша», боху Дала. И хьала а гӀеттина, хӀокху юьртара дӀавала веза аьлла, Мусас кхайкхира боху. Цхьа а юьртах а ца велира, нахана юкъара дӀа а ца вахара, Дала догӀа даийтира бах. ТӀаккха Мусас Деле элира бах, Муса-м Делан пайхамар ву. Дала деш долу хӀума Дала шен бакъонца деш дуй хаьаш Делан пайхамар ву и. ТӀаккха Мусас Деле элира бах: «Ва везан Дела, аьлла, тхуна юкъара дӀа а ваьлла, тхо Ӏаддитина, со ваха и къинош летош верг аьлла, дӀавахана цхьа а вац, ахь догӀа охьа даийтира», аьлла. ТӀаккха Дала Мусага элира бах: «ХӀай Муса, аьлла, ахь и хьайн уммат нахе дӀакхайкхийча, и шена дуьхьал ваьлла хилларг хьаставелира шена», аьлла. «Я АллахӀ, хӀай везан Дела, тахана юьхьӀаьржа ма хӀоттавахьара ахь ша хӀокху хьайн халкъана хьалха», аьлла. Ахь ша юьхьӀаьржа хӀоттавар ца дезара-кх шена. Ма ваккхахь ша юьртах, ма ваккхахь ша махках. Даийтахь и догӀа, хӀинцачул тӀаьхьа ахь бохург деш, хьан дика лай хир вара-кх ша. Ма чӀогӀа дохко ваьлла ша, ша летийна хир долуш долу къиношна. Хьоьга вирзира-кх ша, везан Дела. ЮьхьӀаьржа ма хӀоттавахьара ахь ша аьлла. Шега дийхира цо, ша цунна гечдира, шен лай шега хьаставалар дезаш ву ша аьлла. Ша цунна гечдина хилча, шуна юкъахь къинош долуш цхьа а вац, тӀаккха ша шуна догӀа даийтина, элира бах Дала. ТӀаккха Муса ша Делан пайхамар валахь а, ша Дала кхоьллина адам долу дела, Муса лиъра бах и мила вуйла хаьа. ХӀай везан Дела, мила ву гайтахь шена и, ахь гечдина и къинош доцуш волу хьан лай мила ву гайтахь шена, элира бах. ТӀаккха Дала Мусага элира бах: «ХӀай Муса, тохара ша аьлларг а ца деш, шега ла а ца дугӀуш, шена хьаста а ца луш, и шена дуьхьал ваьлла волчу хенахь, и лай шега хьаста ца луш ву-кх. И лай ша аьлларг деш вац-кх», аьлла. И кхайкха а вина, и юьхьӀаьржа ца хӀоттош, цунна хан елла, и шена хьасталой те бохуш, и дохко волий те бохуш, цунна хан елла Ӏийна волу ша, тахана шена и хьаста а велча, ша цунна гечдича, и къинойх цӀена а хилча, ша хьайна гуча а ваьккхина, и юьхьӀаьржа хӀоттор воций ца хаьа хьуна, элира бах Дала цуьнга. Дала ма чӀогӀа къинхетам беш бу вай, хай суна дукха дезарш. Дала вай къинош, церан хьажа яуьйтуш делахьара, Дела дикачу наха, Дела гергарчу наха ойла еш аьлла хӀума ду шуна иза. Дала вай къиношех хьажа яуьйтуш делахьара, вовшийн герга гӀортор дацара вай аьлла хьожана. Дала вай къинош гучудохуш делахьара, хӀоранна ша мила ву ма хаьа шен даге ладоьгӀча хаьа. Ша хӀун дина, ша хӀун лелийна, ша хӀун лелош ву, ша мел ву хууш массо а къонах ву вуй. Дала вайн къинош хьулдеш дацахьара, тӀе хӀума а тесна, буса дӀадуьйш долу бер дарий, цунна тӀе тосуш долу юргӀа санна, Дала вайн къинош тӀе хӀума а тесна хьулдеш дацахьара, вовшийн куьг дала лаар ма дацара вайна. Далла ма чӀогӀа дукха дезаш Делан лайш ду вай. Далла вай оццул дукха дезаш хилча, и Дела дукха веза веза-кх вайна. Я АллахӀ, ва везан Дела, дехар дора хьоьга. Бераллехь дуьйна хьо реза воцуш тхайгара мел даьлча вочу хӀуманна дохко дойла хьуна тхо, везан Дела. Тхайн дегӀа а хьекъала ницкъ ма кхочу, я АллахӀ, ахь бохург дийр дара-кх оха, ахь ма де бохург Ӏаддуьтур дара-кх оха. Гечдахьара ахь тхуна, къинтӀера валахьара хьо тхуна. Тхан гӀийлачу дайшна, наношна гечдахьара ахь, къинтӀера валахьара хьо царна. Тхан гӀийлачу вежарна, йижарна гечдахьара ахь, къинтӀера валахьара хьо царна. Я АллахӀ, ва везан Дела, къилбан къилбаседан, малхбален малхбузан юкъахь шахӀадат охӀлан гечдина, къинтӀера а ваьлла, церан дегнаш хьо реза воцуш болу лайш санна цхьа дог дина барт цхьаъ бахьара ахь, везан Дела. Тхо дохко дойла хьуна тхайн къиношна. Оха тоба до хьоьга, везан Дела. Тхо хьоьга доьрзуш ду хьуна, тхан тоба къобалделахь. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда массарна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.